Кеңесбектен бір серге, Хан ағадан 200 мың сом, Нұрлан ағадан 200 мың сом, Темірхан ағадан 100 мың сом шашылар келіп ұстағайды. Қойларыңыз бағайды. Өтемірат Жамбылдан 200 мың сом. Айда, палуан, ислам, палуан, айда!
еліз еңіздегі парақаттың черный акуласында ма? Айда ұстан болған! Жылауды жібер, жылауды жібер! Енді аз сол ақсақал жібермеді да сол. Жалабай, не қатырған порттар тұрған жақ? Солардың біреуі өтініш қылдар түсі ашық. Ана камераның біреуі арақа қой теге тұстайды деп. Сайықтан да түсі. Қазың бәр, әлейді сұрғы ақсақа таңшын болып. Жиырма жеті құзылғыдықтан Қолат ақсақалдың басшылығынан 300 мың сом шашу кетті. Тойларыңызға әрекет қыл, шабандоз әрекет қыл, жалауға жақындадың. Шабандоз әрекет жаса, шабандоз әрекет жаса! Байбұлақтың палуандары қайда, қатта қорғанның палуандары? Баймұрат алар келді. Жібердім, бес адам жібердім. Сырттан келген қонақтар болса, мехмандар болса келсін, қонақ үй көп, қонақ үй береміз. Thank you.
Я. Эй, команда, я шарма. Фарыштан, жолбарыс палуаны тағымында, Фарыштан. Ота ашып қойыңыздар, ағайындар. Наған ашып қойыңыздар. Ашып қойыңыздар, наған. Байрам қайда, байрам, рахаттан байрам бар ма? Жакун, сен де кел, Жакун. Жаңабай. Бар. Ода. Эй, қазан барған қабарлап қойды. Екем ешкінен әйелдерді қабарамыз өртті бір. Ал қазан мектепте орды жаңа. Жаңа кетте, осы мектепте ғой. Үші жүгілген жерде қазан арсы барды. Олар пышамасы кемейтін нәрселер болды. Микрофон дауысы мағанан бәсе кетпеген ба? Соны айтып отырмын ба аналар бақ көтеріп. Айтсай ба. Микрофонды көтер, микрофонды дауысы көтер. Жоқ қой ол. Кімге? Болка? Аляға келдіңіз ба? Бір су айтты мына қалған. Барыңыз, қандай мұз ойлау ма? Орташа қалау. Мұздай мұрай әкесіне түсіп кетіп жатыр. Қалай амасың ба? Әли ахоны. Әли ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Орташасына кел, орташа. Бүлі жасы мұндаға кетті. Арпала, қат арпала. Жер тоғаштар мәккан болыңдар. Сәке, жауаптың басында қайтсың, мәккан болыңдар. Болдайбек, сен жер тоғаш жүресің ба? Атың қайда? Дөй, жаңа кім береді деп отыр еді ғой. Істе маған қатты. Қалға түрді ма? Болды, жәймен кел, жәймен кел. Орталаш кел, орталаш. Орталаш, орталаш. Ары ішімәдән адыл. Ары ішімәдән Марбек қажын аты, Жолбарс бағы, Аждарды. Жолбарс салы ма, сен салы ма? Жолбарс. Өзің салғанда шоқ көрдің айты? Атыла, атыла. Жолбарс салы ма, Барыстан. Кім қажын аты? Марбек қажы, ішімәдән.
Нарбек қажын аты ішмадан дейді. Бұта саркәңді ал, мұнақа бет, қолында билетті бересен, берден саркә бер аты. Амады. Кім қайда, көлдің қайда? Сәл, Юран Мүштаба деп қойын. Айтам ба. Кім үшілер, атын ай? Жылауды ұстап, өзің адамдарын ұстамаса болды. Ал, ендігі шарикке кеттік енді. Ринатының ақылы қасына. Жинап отыр, жинап отыр, жинап отыр, бересіз. Ал, қалғандар, есіп бей қалмадым демеңіздер, енді лотерея болдыңыз, берзі ағы. Кеттік лотереяға шабамыз енді. Нәрсі оларыңнан көресіндер. Ай, араға барша, бұл бізіме бір бәлет келдім. Бұлар араластырып отырмыз, рейтті бар. Бұл барлашып, алдашып, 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 Он за что, джакон имес по улице? Юрсик тон? Юрсик джакон. Лайрик. Алиха аты беріп тұрсын, ол да беріп тұрсын. Болды ма? Болды. Алиха, ой. Уақытыңыздың көрі, соң. Қайтай!